Mai chamani to thoka. Thoka, thoka, mai mai thoka. Thoka no. Buini, buini. Hello bayapsong, hwnkhe lamsogo yango hwnkha khe mai chapainai koirok chalai tongo, yango hwnkhe yongsong bo tongo, yango hwnkha khe to mai rok songlai nairok tei boknairok hwnkhe yang mai tongo, hwnkhe yango hwnkhe chwrairok bo khabrumlai kisa misa tongo. Finally guys, ang tabuk hwnkhe mai chanani bisingo habwi phaijak, hwnkhe baksa khe yang rogo chabaiya se tongkho, hwnkhe yang rogo phaijak, hwnkhe naidi baksa chabaiya. Mai chamani to thoka. Thoka, thoka, mai mai thoka. Thoka no. Ei, mai mai thoka saka de. Mai mai thoka saka de. Yango khe dara gonrok mai chapainai borok khe ongkhorna naikha, abo pore khe chwng tabuk borokni jagao sinimkha. Naidi. Buini, buini swkang swkang phainai chainai nilala no. Mora. Yango khe naidi, hinkhe mai mui boknairok, yango khe hamjwk kwtal rok bo tongo, borokni chwngbai bwsano. Hinkhe ang tabuk oro. Khe chwng mai chalaina bagwi oro phaijak. Finally guys, hinkhe chwng tabuk khe mai mui bok paijak, hinkhe yango khe phainako, hinkhe chwng khe already manwi paikha, yango haiphano chalaiya kho ta, hinkhe tei yang rok maya. Khe ba naisai tonglaikha bo kisa dal bai tamo jani hinwi mui. Yango khe baksa chapai thangkha, hinkhe chwng simi oro torok khlai, but haiphano chwng bo tabuk bacha sinai, bisi tongnai glak. Hinkhe chwng tabuk mai chapai grakha, chapainai yak kisa sunani bagwi nai, hinkhe ang yak sujaknai phaising tak thanglainai. Hinkhe naidi norok. Hinkhe tabuk oro oro khe yak sunai chwng, hinkhe naidi o jaga. Guys, tabuk khe ang mai chapaikha already. Yak rok supai nakha, hinkhe tabuk khe kuai rok chanai ta. Kuai je thongna sakha nini. Nungla kuai phalnai saba? Dukandar bwle. Dukandar abono bagwi sabai no. Kuai sramna dukandar. Hinkhe je dukandar bon ma sram ta. Ang swnamya. Sramno? Dukandar to tongma hai ja. Dukandar si seller, seller. No. Dukandar seller pura. Seller, seller ni bagwi se. Dukandar pura seller. Wngla.